Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Code Switching 2020, where we teach indigenous languages. Today we continue with our speedy lessons, looking at lesson 19, Dinamelwa, transport. By the end of this lesson, learners should be able to name common types of transport in Sepedi, ask and answer questions about travel, describe how they travel to different places, use transport vocabulary in everyday conversations. Vocabulary. Sinamelwa, means of transport. Sinamelwa, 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 sinamelwa. Dinamelwa, means of transport, plural. Dinamelwa, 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 dinamelwa. Car. Koloi, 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 koloi. Taxi, tekisi, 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 tekisi. Bus. Bese, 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 bese. Train. Tireni, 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 tireni. Aeroplane. Sifofane, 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 sifofane. Bicycle. Bicycle, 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 bicycle. Hawk. Sepela ka maoto, sepela ka maoto, sepela ka maoto, sepela ka maoto, sepela ka maoto. Journey. Leeto, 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 leeto. 5 sentences. I go to school by taxi. Ke ya sekolong ka tekisi. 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 Father traveled by his car. Tate o sepela ka koloi ya gagwe. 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 We went to Cape Town by aeroplane. Re ile kapa ka sefofane. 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 Some children walk to school. Bana ba bangwe ba sepela ka maoto go ya sekolong.
Bana ba bangwe ba sepela ka maoto go ya sekolong. Bana ba bangwe ba sepela ka maoto go ya sekolong. Bana ba bangwe ba sepela ka maoto go ya sekolong. Bana ba bangwe ba sepela ka maoto go ya sekolong. The bus arrives on time. Bese e fihla ka nako. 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 Grammar focus. Using ka to describe means of transport. In Sepedi, ka is used to show how someone travels. Example: Ke sepela ka koloi. I travel by car. Re ya moshumong ka bese. We go to work by bus. Ba ya sekolong ka tekisi. They go to school by taxi. Remember, ka plus transport equals to by. Conversation practice. Person A. O ya sekolong bjang? How do you go to school? O ya sekolong bjang? Person B. Ke ya sekolong ka tekisi. I go to school by taxi. Ke ya sekolong ka tekisi. Person A. Leeto le tšea nako ye kakang? How long is the journey? Leeto le tšea nako ye kakang? Person B. Le tšea metsotso ye masomepedi. It takes 20 minutes. Le tšea metsotso ye masomepedi. Did you know South Africa has different types of public transport, including taxis, buses, and trains? Learning transport vocabulary helps you ask for directions, explain how you travel, and understand everyday conversations. Learner activity. Write 4 Sepedi sentences about how you travel. Write it in the comment section. Example: Ke ya moshumong ka koloi. Moredi wa ka o ya sekolong ka bese. Ka dinako tše dingwe ke sepela ka maoto. Ke rata go sepela ka baesekele. Role play challenge. Practice this conversation with a friend or family member. Person A. O ya moshumong bjang? How do you go to work? O ya moshumong bjang? Person B. Ke ya moshumong ka koloi. Wena? I go to work by car. And you? Ke ya moshumong ka koloi. Wena? Person A. Ke ya ka tekisi. I go by taxi. Ke ya ka tekisi. Switch roles and practice until you can speak without reading. Common mistakes. Don't say ke ya sekolong ka sepela. Ke ya sekolong ka sepela. Don't say it that way. The correct way: Ke sepela ka maoto go ya sekolong. Ke sepela ka maoto go ya sekolong. Not ke ya sekolong ka sepela. The correct way: Ke sepela ka maoto go ya sekolong. Why?
Sepela is the verb to walk, while kama or do explain how you travel. Pronunciation practice. Repeat these words aloud or repeat them twice. Koloi, koloi, tekisi, tekisi, busy, busy, tireni, tireni, sefofane, sefofane, baisikili, baisikili, leeto, leeto, sinamelwa, sinamelwa, dinamelwa, dinamelwa. Word of the day. Polokego, safety. Polokego, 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 polokego. Example. Polokego tseleng e bohlokwa go bohle. Polokego tseleng e bohlokwa go bohle. Road safety is important for everyone. Polokego tseleng e bohlokwa go bohle. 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 Thank you for watching. For more videos, please go to Code Switching 2020. Thank you.